Saluton! Hodiaŭ ni afiŝas ĉiun filmon por la Usona Bona Film Festivalo. Ĉifoje ni ricevis 27 novajn esperantajn filmojn. Vi nun havas unu semajnon por voĉdoni por viaj plej ŝatataj filmoj. La filmo kun la plej multe da ŝatoj en YouTube ricevos premion de $100. Post unu semajno ni anoncos la gajnintojn. Do, rigardu, aŭskultu, kaj ĝuu.